Ҫитес канмалли кунсенче Христос тӗнне ӗненекенсем Иисус шыва кӗнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Чылайӑшӗ вакка чӑмса уявлаҫҫӗ ӑна. Шыва кӗмелли ваксене хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӗ 7 ҫӗрте вак касма палӑртнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ шыва кӗрекенсене йышӑнма хатӗр ӗнтӗ. Юханшыв порчӗ ҫумӗнче кӑҫал хупӑ купель пулӗ. Вӑл Таса Михал Архангел ячӗпе хисепленсе тӑрать. Паянхи кун ҫак территоринче Шупашкар хулинче ҫӗнӗ купель хута кайнӑ. Отец Михаил паян освещать турӗ. И ку эрнере хула ҫыннисем ҫак купеле килсе шыва кӗме пултараҫ. Хӑтлӑ та таса купельте арҫынсемпе хӗрарӑмсем шыва уйрӑм кӗрӗҫ. Шыва кӗме картлашка ӑсталанӑ. Шыв юнашарти ҫӑлкуҫран килет. Халӑха меллӗ пултӑр тесе хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем пур. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем те пулӗҫ. Купеле кӑшарнире кӑна мар, ытти кунсенче те кӗме пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Борис Андреев.